Yog vas thib 16 lub 4 hlis xyoo 2023 na, peb sawv daws tuaj mus ci nqaij ci ntses ua zaub mov noj rau tom ib tug dab laug teb na. No yog kuv ob tug tub tab tom noj mov. No yog lawv daim teb yam nyob tsis deb ntawm peb lub zos xwb os, nws nyob ntawm ntug zos xwb. Ces kuj muaj ib lub pas ntses nyob sab nrad ces txog Nplog lub xyoo tshiab lawm ntev ntev lawm sawv daws tsis tau noj mov ua ke no ces thiaj li sib yaum tuaj koom noj mov ib pluag ua ke, txhom ntses ci ntses noj, ci nqaij npua nqaij os, tseem muaj qaib mos thiab na, tab sis mas qaib mos tseem hau ntawm daim teb Ntoo Yas no, Ntoo Yas loj kawg nkaus li thiab os. Thaum no ces twb ua tiav lawm na, twb pib rau mov noj lawm os. Peb cov zaub mov Hmoob no ntxim qab kawg nkaus li thiab na, muaj ntau yam kawg. Noj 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 tso plab npo xwb na, peb os noj tsis tag li na. Ua kuv tus tub khib tub thaum los nws os, muab tuaj mov do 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 li ntawd li nws txhob puab tiag. Saib na, los peb noj mov ua ke os, leej twg nyob ze ces tuaj peb noj mov ua ke nawb. Ntev ntev sawv daws mam li tuaj sib ntsib ib zaug mas noj mov ua ke ib zaug mas qab kawg nkaus li os. Twb tav su dua lawm na, tam sim no na tav su dua tus twg los yeej tshaib tshaib plab ib yam nkaus li. Peb sib ntsib li no xwb os, mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej os.